Eccomi amici con un'altra poesia di Giuseppe Denaro, Turneddu. Mi veni i riri, sì, mi veni i riri. Generalmente, come tutti noi sappiamo, le poesie non si dovrebbero spiegare, ma chista ve la devo spiegare pi sì e pi forza, pirchì a diri a verità iu nun m'affruntu. A prima vota ca a liggìu, dissi, non ci capìu nenti, ma no nenti di nenti, nenti di nenti in assoluto, pirchì prima parra di na bedda fimmina, ti fa pariri zoccu ieri, e poi inveci ti accorgi che quella bedda fimmina era, vi rovino il finale, lo so, però si riferiva alla nota vastedda palermitana, ma solo pi Palermo e pochi della Sicilia u sanu stu fattu, ca a Palermo quannu si richiede una schetta o una maritata si riferisce a na vaschedda che schetta è solamente ripiena di caciu e ricotta, mentre la maritata c'è caciu, ricotta e macari a meusa, la milza. Di Giuseppe Denaro, Dilizia. In un pranzo di nozze appi l'unuri di sintiriti bedda a mia vicinu, ca ti truvai a lu me tavulinu, mentri mannavi lu cchiù gratu oduri. Ti manciava cu l'occhi e iu mischinu pi tia pruvai spasimi d'amuri, ma l'occhiu di l'amici scrutaturi mi ritardava l'attimu divinu. E mentri ti taliava riflittia, iè schetta o maritata la me bedda? Iu ci riniscìu a falla tutta mia? Di la vuccuzza to misa a vanedda, lu caciu e la ricotta accumparìa. Oh, duci e squisitissima vastedda!